Mina olen Jaan. Mina olen Daniel. Me oleme Kärg. Mina olen Marko. Mina olen Toomas. Me oleme Gifterist. Me oleme Bike Keep ja me ehitame turvalisi jalgratta parkimissüsteeme. Tervist tagasid, siis toimub. Meie probleem seisneb klosetipoti kasutamises, kui tahke väljaheite tegemisel lenduvad tagasi lenduvad veepritsmed. Need ja paljud teised fantastilised ideed on teie ees juba reedel kell 21.40, kui alustab ajujaht.